Ni sa bula vinaka na veiwekani, ni sa bula tu mai qori ena Vakadromu Siga na wase qo ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tale vei kemuni kece sara wekada ni veisemati voli tu mai qori vanua tani, ka vaka tale kina vei kemuni na wekada ni veisemati voli tu mai qori na veitolili kece sara. Suka tu beka qori na cakacaka. Otioti siga ni siga nikua. Io. Ni qaravi live siga ni mataka na holiday. So vei ira sa na suka toka na vesuka bera toka qo. Donu vinaka. So ra na suka na walu. Ia sa vagolei tale na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara. Sega ni guilecavi kemuni na gonevuli. Io. Ena vuku ni otioti ni siga, se na otioti sara ga ni macawa. Nodra na vakacagicagi toka ni bera ni tekivu na karua ni wasewase ni vuli. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara marama tina ni sa bula mai ena vuku ni vakabuta vakayakavi. Qori. Waraki toka beka o ira na cakacaka, ira lewe ni vuvale era cakacaka. Ena vuku ni nodra suka mai vale mera na mai vakayagataka na vakayakavi totoka, katakata tu ga. Era sa donumaki ira tu yani ena veiyakavi totoka. Vakabula tiko vei rau na veiwekani e rua, vei Lakaia Mataika, vata kei qo na turaga ni Natokalau Matukulau, malo tovata, kei na vuvale nei Tem Saravai, dou sema toka mai qori mai Australia. Qo ratou na liga ni veiqaravi, ratou veiqaravi ira na sipi kei na me. Sa dina. Tu ga ko ratou na tabana ni na neke. Ko ratou na butcher, e? Io, tu ga ko ratou na tabana ni vakacemuri me mai, mera qai muri yani ena kena katovarautaki na vanua na gaunisala. Io. Sa qai tu e dua o koya e nona ga na headshot. Uli turaga. Sa ni gadrevi tu na cakacaka me on tu na bisinisi. Sa qai laki tagava yani o koya e nona na, me dau raica wale tu ga me kakua ni dua na vuti ni sipi, ni sipi se me takava na, me kabita, e? Right. Me savasava kece. E vaka tu ya na routine. Sa na gauna eda qai mai tovolea vaqo na kena ikanakana. Ni da qai kania tale tu na kena bisikete tu qo vei Punjas. Sa bau vakaciri loloma kua dina. Rau sa bau tovolea. Me cui bisikete? Bisikete se cava, na bisikete o koya era ni kakana dina, rawa tale ga ni gunu titaki, era ni cui. Sa dina. Koya na kena kaukauwa tu kina na bisikete tu qo vei Punjas. E all weather o koya. Right. E all weather. Vakabula tale tu ga ni veikidavaki vei kemuni kece sara staff ni Punjas. Oh. Ia. Ni sa bula toka mai na yakavi vinaka edaidai, totoka na veiqaravi, totoka. Naka. Ia. Na kena vakabutari tu mai na veibisikete eso, na cookies. Woo! Ia. Totoka dina na kena ikanakana na cookies ko ra sa tu qo na store, e? Au sa dau volia tu ga vei ratou na gone vale na Punjas biscuit. Wananavu. Io, na cookies. O vakila da qai chase tale tu ni yaqona. Wailei, nana. Wow. E sega vakadua ni vakila na mateni me yacova ni maca na yaqona. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu taciqu vakayalo. Au na vakabula tale vei, tou vakabula vei Arieta Vuniwaqa, se bula sara tu mai o koya i Tauvegavega mai Ba, ka vaka tale kina vei Apakuki Naqelevuki. Oh. Right. Se bula sara tu mai o koya i Niusiladi. Ena vuku ni veisemati na wase. Mita Signa, Mita Signa, na Vanua Levu, Switzerland, vinaka vakalevu na sema toka mai marama tau ena veiyakavi taucoko sara. Totoka vakaoti na veirogoci toka. Mataka lailai, laki yacova ni yakavi. Marama qo e sema tu ga mai na Viti FM ena veisiga taucoko sara. Ena basi ni Piling Valelevu, vakabula tu vei Roko Nem, qo na draiva ni basi, Waidraci Naitasiri kei na turaga qo. Drau bula. Ena basi ni Piling Valelevu, vaka tale kina vei Ben Tari, ena loma ni KD 148, basi ni Nasese. E stikataki toka kina Island Basavuli. Io. Eratou sema voli mai kina na yakavi nikua. Io. Ka vakanuinui vinaka tale toka vei kemuni vakayadua na sema voli mai na yakavi nikua. Duidui na itavi da dui qarava. So na gauna oqo e vaka e vakacauoca tu. E so era taba kelekele tu, so era wadra balavu, so era qusi wainimata, so era qusia tu na Ni qaqaotaki tu na bula eda lako curuma tu, na solevu ni bula, e? Dina. Vuqa tu na dredre eda lako curuma tu vakavuvale. Alright. E duidui tu. E duidui. Ia, cava na kena iwali, Adi? Na kena iwali ga na duidui, mo kila na cava e duidui. Na, sega, na cava na iwali ni lomaocaoca? Na cava na iwali ni Ke o sa sega ni dreke, levu na manumanu. Ke sa sega ni dreke na manumanu, levu sara ga i cake. Ia, dina. Io, o koya a vakaraitaka na siga Tusiti. Ni o koya sega ni dau vakaoca na ose. Io, mo, iko tukuna qori mo biuta vua na manumanu. Io, biuta vua, iko rawa ni biuta vua na ose? Sega. Io, baleta ga ni na icolacola, koya ga tukuna o koya, na icolacola tu qo sa sega ni dreke na tamata. Right. Sa rawa ga ni dreke na ose. E cava na vanua ni sega ni via vakaoca kina na ose? Sega, o dau lomana. Io, na loloma. Ni sa rui oca. Koya ga na loloma. O dau lomana na manumanu. Io. O yau e dua, ni coqa mada ga na koli, se au raica na koli me, au dau tagi. Isa. Na loloma. E sa ito sega, tobu tu ga ni noqu bula, baleta au tubu cake mai. Sa susu vata mai vata kei dua na manumanu. Au sega ni susu vata kei na manumanu. Sega, vaka me nomudou pet. Dua noqu pet na manumanu. Right, yeah. Dua noqu pet na koli. Yeah. Dua na ka qo, dua na ka na, au tagicaka vaka ga e mate ga dua ga na wekaqu se na mosi ni yaloqu. Ni sa mai kau tani na bula ni noqu koli. O cei na yacana, o cei na yacana ni nomu koli? Sereki koya mada me da kila. O Rusty, o Rusty. E, tiko yalewa. E lewa. E yacana tu o Rusty, rau rua. Kila na Rusty, dua Rusty, dua Rusty. Dua Rusty. O Roxy. E rua na koli yalewa, o Roxy vata kei Rusty. O kila tu na Rusty qo na Rusiate. O Roxy. Sa, kila na yaca qo era, qo na yacadrau ga mai ka, maybe, ka taukena, ko taukena i liu. Na gauna ratou sa migrate kina i valagi. Kena balebale na gauna ratou sa kina ko sa qase? Sega, rau se populate tiko ga. Qai kei rau sa, ia, na veivakani na ka kece, o noqu na. Ko sa qai kauta mai vale. Isa. Ni ratou sa migrate, ratou na vuvale. Na ka kece me baleta na nodrau tubu cake tiko mai na koli qo, rau tubu cake sara ga mai vei noqu dau susugi rau tiko. Me yacova sara ni dovi rau, dovi kaji. Wow. Dovi rau, dovi kaji, sa qai mani vagalalataki. O vakalaiseni? Io, vakalaiseni. Baleta ni rau a taukeni mai, e? Ia, ia. Rau, vakalaiseni rau, cava? Voliti koli. E sega vakalaiseni koli, me na ka kece me baleti rau na koli qo e tu. Na nodrau shampoo, na nodrau sovu, na ka kece. Na kedrau snacks, e varautaka, e ratou varautaka tu mai na vuvale. Na vuvale. Ko ratou sa golea. Ia na nodrau dau mareqeta, vica na yabaki qo? Na nodrau dau mareqeta tale ga, sega, dau vakau tiko mai. Na nodrau dau mareqeta tiko mai na koli qo. Ira na manumanu, e, ira qo, e. O keda levu na gauna dau vakawalena tu. Isa. Na benu ni kakana, bulagi, me qai dau soli tu vei ira. Io. O ira sega. Era ga ni ra dua na ivata na idavodavo, dua na ilokoloko. Sega, e sega ni dua vata na idavodavo, dua na ilokoloko. O ira e vakarautaki vavinaka na nodra vale. Me vaka ga noda vakavale o keda, o ira tale ga ra vakavale. E tiko na gauna nodra sili, e tiko na gauna nodra kana. E sa tiko mada ga na kedra, e saqa na kedra. All right. Qai tiko tale kedra snacks. Vakacava ko keda sarava na yaloyalo, ko ra davo vata tu. Sega, qori mai kea, mai tai, e? Tovolea mada me dua caka vaya vei iko. Io, mataka na bibi ni manumanu, e? Io, baleta tale ga ra ka bula. Ka bula. Era bulibuli tale ga ni liga ni Kalou. Keda, da qai vakaweleweletaqa tu so na breed ni koli era tu qo noda vanua. Da vakasamataka na inaki levu ni noda buli mai na dela ni vuravura qo. E, keda mai vakatawa, e? Buli mo Atama, e? Io. Me mai qarava, koya vakatoka yacataka. Koya vakatoka yaca, koya vakatoka yacataka na veimanumanu eso. Io. E, na veika bula. Na kanoa. Io, kena ibalebale, o koya e qarava, ya na inaki ni nona buli. Io. Ya, me qarava na veika kece qo. Keda tale ga dodonu meda Eda qai vakasamataka na binibini na veimataqali manumanu na koli, so na ka era cakava tu na manumanu. E duatani sara, vaka sara ga eda cakava tu o keda na tamata tabusaka yani. Io. Ena dela ni vuravura, so gona lavo qo, era talai. Right. Era sogota, ni vakarau lutu vaqo dua na gone se me cici gaunisala. Dua na gone lailai, e se qai yabaki 3, se yabaki 2. O koya e cici, lai katia mai nona isulu, dreti koya lesu mai. Baleta kila o koya na coqa. Na ibalebale, meda kakua ni vakaweleweletaki ira na breed ni koli ko ratou qo na noda veitikotiko. Io, dina. Tauni, de lakolako e so qori. E tiko vei ira na dra, na gene. Ni Paw Patrol. Paw Patrol qori na vakalasalasa. E, me kau mai, meda mai susuga de lakolako e vinaka se cava. Io. O kila ko na gone beka lulu ni gaunisala ko da toka. E, eda qai vakasamataka vaya. Io. Se cava, so na koli tu qo i tauni ko ra tasisi tu qo e cava ra lai susu. Rawa. Ra lai susuga. Ra lai susuga. Adi, ra lai susugi tu i. E vei? I Lolobu. I Lolobu, me ra na domona. Na qai vakasamataka, na bibi ni noda dau lomani ira na manumanu. E? Io. Lomani ira, ira tale ga na lomani iko. So na vanua o na vakila ni luluqa kina na itavi, tu kina o ira na manumanu. Dina sara. E? Baleta ira era duatani. E na sense tiko vei ira e duatani, vaka qo na koli, na koli. Kevaka drau friend tu mai vica vata na yabaki, drau sota, sa oti vica vata na yabaki, drau qai sota. Ena kilai iko. Io, dina sara. Dina taucoko. Sa vei kina qo Rusty. Sa mate. Isa. Dua na ka ko na tukuna tiko. Dua na ka na kena mosi vei au na gauna sa mate kina. Sema tale tiko mai ena ikarua ni wasewase segment na ka tarava ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tu yani vei kemuni kece sara veiwekani se qai sema voli tu mai qori ena veitauliili, suka tiko beka na cakacaka, vaka tale kina vei kemuni na gone. Au ni veisemati voli tu mai qori vale sa vagolei tu ena vanua vinaka levu ena vuku ni veisemati. Ia, na macawa qo, qaravi tiko kina na qito, na siga Vakarauwai qo, Drua vata kei Waratasa, cauraka tiko Armstrong Ravula, na veika kece sara e dau rogoca, vakauasivi vei keda na dau lai sarasara. Right. So na gauna, comments, e? Io, so na gauna da dau sega ni taleitaka e so na ka e vakayacori loma ni rara. Io, o vei keda kece sara na veiwekani, e tiko na noda malumalumu. So na gauna, na gauna ni qito vaya, eda na kena sega ni rawa ni expect-taka me ra cakava qo. Baleta na veitimi kece era tereni tu mai. Io, dina sara, era vinakata kece me ra, ni oti na qito era na vinakata me wini. Ke bala na veimalumalumu vaya, e dodonu me da dau ciqoma. Vakaraitaka tiko. Me da dau qarauna na itovo se na ivakarau ni noda comments, se na ivakarau ni vosa e tau me baleti ira na noda cauravou, e? Era matataka tiko na noda vanua. Era tereni, era oca, era saga na nodra igu me ra laki vakaitavi ka me ra kauta mai na qaqa. So na gauna ena sega ni yaco me vaka era na nodra ituvatuva. Ia e sega ni vakatara se sega ni tukuni me da veivakalolovirataki. Na dau vakasamataka tu, e sega wale ga ni qito, e? Da vakasamataka e levu na, da sa bula tu qo ena gauna ni monalivaliva. Vuqa na post eda dau raica tu ena monalivaliva, era dau veivaka, e vakariseu sara ga. E sega ni dodonu. Na veiceburaki, na veivakatotogani, e? Na veicomments, na veivosa ca lelevu. Era dau tau tu me baleta tu eso na wekada. Na dau vakasamataka tiko, eso e rawa sara ga ni ra kauta tani na nodra bula. E sega ni dodonu me da tau, e duidui na yalo. E duidui na rai ni tamata. Na itovo ni noda vosa me da dau qarauna. Vuqa vei keda, eda kila, eda tukuna tu. Qo, keda mada ga sa na Chat Fiji, na veimataqali pages taucoko ena monalivaliva, e? Da raica tu qai me, kevaka e dua me kila e dua nomu ka vuni. Qai drau veilevalevati beka se cava. Sega ni, na ka kece sa biu tu ga na monalivaliva. Ka kece. E sega ni mai gaunisala ni veitalanoa vakadodonu. Io, veitalanoa vakadodonu. E sega ni mai ka kece ga me sa biu na monalivaliva. Dua na ka qo me da dau vakavulici keda kina, e? Na dau qarauna sara. Eda tu na noda isema ni veiwekani. Right. Me da dau qarauna tiko na part ya. Io. Right. Na vakaitavi tiko, Tali. Io, loma ni rara, ena vu ni veiqaravi ena iotioti ni kena mai vakayacori na noda vanua. Sa tu kina na noda veitokoni na noda saga tu na matatimi qo. Baleta sa vo ga e tolu na wavoki, da kila vinaka o Viti e wili tiko na iwasewase ni Australian Conference, matatimi ni Drua, kena ibalebale eratou na sota tu ga vakaveitacini qo. Io. Matatimi ni Waratahs, matatimi ni Force, vata kei na matatimi ni Reds. Ko na tolu na qito qo, dodonu me na saga o Drua me na qaqa kece kina. Me rawa ni toka yani ena ikaono se ikalima ni tutu. Right. Ena nona sasaga vakaqito. Baleta qo e dua na qito bibi. Dina sara. Waratahs, o Force vata kei na matatimi ni Reds. Sega ni timi rawarawa, na gadrevi tale ga kina. Io, o Viti sa mai vorokote ni sausau vei Brabis. Right. Sa qaqa rawa mai. Ena mai vanua tani, e sa saga sara vakaukauwa me na rawati kina na qaqa ena tolu na qito qo. Drau na veiqaravi ki Yasawa. Io, keirau gade tu na qele, lai sara qito tu mada vakalailai, lai tokoni tu na timi ni noda. O iko tale ga na tiko kina, na veitaba tiko kina, o Vili tale ga na tiko mai kina, kevaka gadreva mo taba, mo dau taba vakavuvale, dau yalovi koya, se dau kacivi koya, Vili, mo gona. Io. Ko ra gole yani vata kei na nona itaba rairai vinaka. Right. Ena laki veitaba tiko ena siga ni qito ena HFC Bank Stadium. E lewe oti na isiara na nona isulu tuba, ko tale qai vatarai me yaco yani Suva vou. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, na siga Lotulevu mataka, eda na marautaka tu kina na kena vakananumi tu na Girmi Day. Right. Vakanuinui vinaka vei keda na vunitavi duidui eso da dui qarava. Dina sara. Macawa balavu tu ni vakacagicagi vei keda, nodra marautaka tale tu ga na iotioti ni macawa ni sereki. Ia. O ira na luveda na veivanua duidui eso ra veitokani voli mai keda kei na draki eda donumaka, na batabata, na veiveisau ni draki. Vei kemudou mai na baravi kei Nasese. Batabata sa tiko vinaka sara. Io, vinaka. Batabata sa tiko vinaka sara. Ia, sa koya ga ya, eda veitutuvi vinaka, ko na tutuvi, ko ra dau maroroi tu, era sa tawa i plastic tu. Io. Era sa maroroi tu, baleta na donumaki tu mai na gauna ni katakata. E sa tekivu me sa sere vakamalua mai na cereki mai, me sa mai vakayagataki tale. Ena vuku ni batabata levu sa tarai keda tu qo. Ia, sa ra qarauni vinaka ga na gone. Baleta sa voleka tale tu ni tekivu na vuli, e dau sega ni rairai vinaka toka me ra goletaka na gone vuli, koronivuli. Qai savu toka yani na ucudra, e? Koya gona, gauna bibi qo, gauna me ra ologi vinaka tiko me ra katakata. Se vakacava, Vili? Ia. Right. Eratou a veivakadreti tiko na tabana ni FL, qo na vuku ni na wa. Ena noda veiloma ni vale. Na wa livaliva. Io. Qo vakauasivi na jaja, koroivavu kama. Eratou veivakadreti tiko era da qaqarauni. So na ka vaya da dau vakaweleweletaka tu, da dau pasi vaqo vana power board, da raica na jaja ni coba tu, sega ni coba tu na telefoni. Right. So na ka vaya. Lili wale tu o jaja, e? Lili wale tu. On tu na power point. On tu. So na ka vaya da dau qarauna. Io. Io. Biuta tani mai, vakauasivi me ra levu tu na gone. Io, dina sara. Ko mo qai on tiko na power board se na power point ya. Era ni vakavuka mai na. E dua na ka qo dau bestaka me dau, era dau kalaki na gone me ra lai charge taka na talevoni. Io, e? Io, au dau sega ni dau tabu ni noqu bula, tabu ni mequ wai. Me ra dau talaki tiko na gone, lako lai charge taka mada qo. Qai cava tale e sava kina? E sava se gone? E sava cava? E sava na siga. O koya sega ni gone. Ko sega ni gone. Ko sa bulia na purini. Ko sa caka coni ti. Ko sa sega ni gone. E sa tiko, e sa dua ga na nona vale. E sa cakacaka, e sa kauta mai na ilavo i loma ni vale. Ko sa sega ni gone. Ni taqiri talevoni, o cei receive? I vei? Ni chat tu. E chat tu. Io, ni chat tu na talevoni, o cei na receive? Era receive ga o koya dodonu me receive o toki ni talevoni. Gone sara ni dodonu me receive toka na talevoni. Vakavo, kevaka e biu tu ga ni vei koya na talevoni, me ratou qito tu yani kina. Ia ni biu tu na talevoni vei iratou, ena sega ni tiko vei iratou na chat. Boko vinaka, ke o kila e dua na vanua oqori sega ni kati toka kina na livaliva, so na gauna vaka, sega ni o, vaka o sega ni o vakadeitaka sara. Qiriti iratou na kena tabana me ratou lai raica, baleta mo kakua ni o na nomu struggle loma ni vica vata na yabaki, mo qai mai yali wale tu ga loma ni vica na aua ni kena kama yavu. So na gauna, na gauna noqu dau vakatabui ira na gone me ra charge taka na talevoni, o keda mada na qase, so na gauna dau vakacabora yani vaqo na charger, qai dau waqa mai na charge, e? Dau waqa mai. Koya na ya ko vakarerevaki tiko. Kaya me ra kakua sara ni ra vakaitavitaki ira na gone me ra laki charge taka na talevoni. E sega ni nodra na talevoni, e nomu, tu cake, charge taka nomu talevoni. Ka bibi ya. Ena veigauna taucoko, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada. Ena noda dau talevoni tale ga ni bogi, e? Da mai vakananumi tu. Overcharge, e? Boko na cina. Ni on tu vaqo na talevoni, coba tu na charge, on tu. Ko kece eda, era lai veiwekani tu kina, era ni yaco kina na leqa. But so na gauna ke tara tu vaqo na buto ni talevoni, a cava sa yaco? Katakata. Na overcharge, ko mada ga na overnight. Mo moce ga vaqo, charge taka tu na talevoni, moce. Tavale, ke sega, time taka, e? Ra ni yadra mai na 3 na kaloko se 4 na kaloko, charge taka nomu talevoni na gauna ya. Sa moce tale. Me ra ni veiruarua ga vata kei na time ga ni kena sinai. Io, vakacava na ni o chat tu ni bogi, so ra lako mai ra vaqara au tale tu ga ni bogi. Dola mai na katuba leqa, ko mataqali tale ga ya, ko ra lai semati tu, e? Ka bibi. Sa ka bibi na noda yadravaki, ni bera ni o biubiu mai vale mo gole dua na vanua, tataunaka na nomudou itikotiko, nomu vale, vei nomudou neighbour, keitou sa na gole toka, e? Io. Qai laurai toka e dua na ka e tavidi, e sega ni normal toka i vale. Dou qai rawa ni mai rai toka ga, e? Io. Me da rawa ni veirairaici, veivuke toka, baleta na gauna oqo sa gauna dredre tale ga, levu tale ga na vei ira wekada. Era toso tu, era vaqara tale tu ga so na ka me ra bula kina. Dina sara. Bibi kei na noda dau veinanumi, noda dau veirairaici ena mataqali gauna bolebole vaka oqo. Dina taucoko. E so mada ga era cavu kakana tiko, veiraiyaki. E sega ni ratou kena, e bibi kina me da vakateitei taucoko. Ni o cavuta ga vaqori na cavuta vioka veiraiyaki, o nanuma sara ko na italanoa ya. Ko a caka tu dua na bose, a bole tu na cauravou oqo. A lavelave liga toka o koya, o koya e dau vosa biliraki tu ga e loma ni koro. Seti, seti, levu ga na vakabodibodi. Sega tu mada ga na nomu iteitei. Kana moce. Kana moce wale tu ga. Levu ga na vosa. Vakacece, na gunugunu yaqona, na luvu mai na memu bilo, ka kece, qiri na lali. Qiri na tabili, o rogo toka yani. O, io, sa lako yani. Me vaka tu ya, era vosavosataki koya, era vosa becitaki koya na lewe ni koro baleta na nona dau vucesa. Io. Caka dua na bose vakoro, sa mani nanumi me ra yadua mai na vei ira na cauravou ni kerekere, ke ra ni da yadua toka mai na veisudalo vata kei na tavioka ke tiko, me ra na qalo mai. Vaka tu ga ya sa bole sara o koya, a laveliga. Bole ni bose vakoro oqo. A laveliga, tolu o koya, tolu noqu taga tavioka. Sa ra veiraica na lewe ni koro, kau mai vei qo. Io, o koya e dau cakacaka, e. A mani nanumi sara o cauravou oqo me sa toso, io o koya, o caka na veibolebole. Me vaya na bole. Ko na mataqali yalo vaya sa li tu na nodatou koro lomani. Sa sega ni dua, bau tu ga vaqo o bole. Sa qai o kila me tu vei iko na kena yalo. Raica qo, o Nia. Sa bole ga mai vakai koya. Oti a mataka lailai. Era na veiraici o ira yadua, ko mai vei na Se ra moce na lewe ni koro sa lako i lai cavucavu o Nia. Lako koya lai cavucavu, nanuma toka o koya me mataka lailai cacamu sa lako. Via veimama ni va sa lutu cake na iteitei. Cavucavu toka na bogi ya, io. E tiko e dua na turaga. E nona, o na qase, na qase qo e tiko loma ni koro. Sa qai kaya cakava o na qase, sa qai muri mai na nona iteitei. Muri mai sa dau siqema tiko o koya e dua e dau lai cavucavu tiko na nona iteitei. Lako mai o koya qai rai mai, sa mai raica o koya na rai mai varai vaqo. A raici cauravou sa sinai tu e dua na taga. Sa duri tu. A veimama tale tu na kena karua ni taga. A veimama kena karua, ka kena katolu sa qai varau. Isa. Me cavu tu ga ni a kena ka. Te a cavucavu toka o cauravou, waraka sara vavinaka o na qase. Me, oi! Iko sara ga qo dau mai cavucavu tu i ke. Sa raici kemu tamau turaga bulabula vinaka. Sa raici kemu ua bula. Raici au sa qase. Kaukauwa. Raica na bogi ni bula tu kina o yau, dodonu meu kere tavioka vei iko. Dina sara. Qo qai mai o, sega ni o kerekere. O qai mai cavu vei ira e ki vuli. Sa raica ka o cakava qo. Sa dua na ka vakaloloma, e beci sobu kina na iko vata kei na vuvale. O lai laveliga tu. O lai laveliga tu na vale vakoro. O bolea tu e tolu na taga tavioka. O tu ino yau qo na toki ni tavioka. O na cava na nomu tu iko. Dina sara. Raica qo. Na ka iko sa cakava qo, iko sa vakalolomataka sara ga. Me ra qai lai bula vakacava, na bera ni na masulaki na kakana qo, bera ni kana. Sa na caka na masu. O masulaki vei cei? E butakoci tu yani tavioka qori. Sa kila o na qase ni ratou veiwekani ga. Io. Me sa na solia mada ga na tavioka me kauta. Rogoci au sara vavinaka. Au sa vosa vei iko oqo. Meu kakua tale niu raici iko se rogoci iko ni o mai cavu tavioka vei Rayaki. Ni o vinakata e dua na ka, kerea. Kena ikarua, lako mai ni mataka, kauta mai na mataiva, daru mai tea dua na nomu, tautaka na nomu iteitei. Sa rogoca. Sa laulau sara ga na vosa vei cauravou. Me matai kei na itinitini mo cakava. Qori, kauta na taga tavioka. Me tu cake na cauravou qo. Tatalaka na taga tavioka. Se bera o koya. Tavioka vosataki. A rauta me vosataki e nona beka. Bera ga mo cega kei na suvi kemuni tale mai na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na wekada ni veisemati voli tu mai qori vanua tani, na veikoro vakaviti, ka vaka tale kina vei kemuni na sema voli tu mai qori vanua ni cakacaka, vei kemuni na kabani kece sara security. Sa vagolei tu na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni veisemati ena yakavi nikua. Noa? Vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni kece sara na luveda ni dua vata voli mai na yakavi vinaka edaidai. Vakabauta ni gauna oqo sa oti kece vakadua na assignments, mataka na holiday, marautaka sara vata kei iratou na nomu vuvale, vuqa vei keda na sega tiko ni da lai cakacaka, eda na tiko ga i vale. Na qaravi rawa tale ga kina eso na itavi e tu me na qaravi, na teitei beka, se na sasamaki na sigasigani. Vakatakakana. Vakatakakana vakavuvale, ni se bera ni tekivutaki tale na tekivu ni vuli. Au a nanuma sara tu ga me keitou lai vakatakakana vakamatavuvale. Ena baravi ga qori kei na sese. Beqa me sokota na loa. Ua beqa me cola na qio. Ia, levu na gauna eda na via gole kina, bibi kina da qaqarauni na sisili vei ira na luveda. Raici ira vinaka na luveda, e? Io, levu ira na bini tu na binibini gone, lako tu na qito vakalialia, e? Ko ra vakavuna vei ira na mavoa ni sa voleka tu qo na vuli. Laurai vinaka na nodra yaya, sa ra tekivu me ra sa coko na kena vakavinaka. Ni bera ni tekivu tale na ikarua ni wasewase ni vuli sa toka qo e matadra. O Rusi, o Ilai, o koya e qo karua ga ni qai tekivu vou. E sa na voli kece, e sa voli kece sara ga. Na ka Ilai? Na ivava ni vuli, na beki ni vuli, era sa veitalatala, alala mada ga. Sa lili tu na wale livaliva na vava. Ai. Se sa vuka i vei, waitui? E sa dua tu ga e dua na kena isa, e karua ni kena isa. Se ni ra gone ga, e? Ni ra gone. E tu na nodra dau talitaka na vakasabusabu. E tu na nodra dau talitaka tu na vakasabusabu. Ia, vei keda kece sara itubutubu dau ni veisusu, bibi tiko na noda gauna vata kei ira na luveda me vakalevu tiko, vakavuqataki na noda gauna vata kei ira. Eda sa lako curuma tu qo na draki ni bula dredre. Sa duatani sara. Vuqa na gone dau tarai keda vakalevu ni da gole tiko yani tauni. Da raici ira tiko na luveda ni ra sa cawiri tu qori ena veisaqata ni tauni. Duatani tu na kedra irairai, da kila vinaka ni ra kana vakaca tiko, era tu ena dua na draki ni bula ni veilala. E so era tu sara tu ga ena vuku ni veilala, e. Bibi tu kina vei keda na itubutubu dau ni veisusu, da vosa tiko vakalevu vei ira mai vale, da lomani ira sara tiko vakalevu. Baleta dua na ka qo, vuqa era vakasaqara tiko ga qo na loloma. Era sa biubiu mai vale, baleta ke sa duatani tale ga na itabagauna eda bula kina, e. Kena vakarau ni nodra bula na gone. Dodonu vei keda tale ga meda sa, keda sa kilai ira vinaka na gone, da adapt-taki ira ena nodra bula, me rawa ni ra, da maroroi ira tiko ena loma ni noda vale. Ni sa dau cudru ta, o na moici ta mai vakacava? E sa, a? Me sa dau cudru ta. Ni sa levu o ta, me sa leva. Sa cudru ga ta, malumu o na. E a ga. Kevaka cudru, malumu wawa me laivi ta me toso se mo toso. Leva, kevaka sa nanuma o ta me iwali ni nona cudru, me toso, me toso, me laki gunu yaqona, se laki veilala vata kei ira na nona itokani, leva me toso. Io, baleta iko ni se kerea ni toso tu ya qai lesu mai oti e tolu na siga. E vaka me toso, lesu ga mai toso tale ga iko. Sa cudru na. Sa cudru na. O na sega ni rawa vakadua ni cudru. Ia. Ia na cava e sega ni rawa ni cudru kina o na? Ni e malumu tu na draki ena veigauna kece. Baleta o ta dau vamalumutaki na tu ga. Ena sega vamarautaki na tu ga ena veigauna taucoko. E dua na ka bibi ena bula ni noda matavuvale. Mo na kila na vanua cava e malumalumu vei kemudrau ni sa dau cudru. Keda kece sa dau kila tu ga na technique, na formula me da apply-taka ena gauna e cudru kina o na. Dau valasala, so dau valasalasa vei watidra na gauna sa ra dau cudru toka kina. Ra qai dau valasalasa toka yani. Me ciqo na qaqa ni rosi. A kua valasalasa na gauna ya. Ia, duidui tu, e? Eda dau qarauna sara vinaka na ituvaki ni yaloda, e? Qarauna na tuvaki ni yalomuni o cudru, baleta na gauna ya e levu na ka iko sega ni o iko. Io. Sa na bulataka mai, era ni lai tinia na lawa, era ni na rawa ni vakamavotaki iko, ra kauta tani sara kina na bula. Io. Koya dau qarauna kina ituvaki ni yalomu ena veivanua duidui eso ni veiqaravi kina. Keda kece ena veivanua oqo. Ni da tamata ga e tu na noda malumalumu, e vaka tale ga kina na kena malumu vinaka ni bisikete e vakarautaka o Punjas. Ena yakavi nikua na veitokoni nei Punjas. Nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sota yani, siga Vakarauwai. Yalo na Domoni na itokani. Bill. Demisi.